Енді бір хаттардың қошешба айырышын көріп шығамыз. Бір хаттардың харфлы қысымдары бір қыл болса, біз оларын қошешба айырышында соддарластырышымыз мүмкін. Мысал үшін. А қошу 2А қошу 3А. Ифаларын соддарластырышымыз керек. Бұл кәбі мысалларын соддарластырышында біз коэффициентларын қошамыз. Яғни 2 қошу 3, 5. А шу сабабы 2А қошу 3А, 5А болады. Демек, харфлы қысымын өзіне жазамыз, қошта біз коэффициентларын қошамыз. Башқа мысал, 2 Б квадрат қошу 3 Б квадрат. Демек, қошта біз дәсілап, харфлы қысымлары бір қылым яки жоғымы, шөр тексерішіміз керек. Мен әр екі дәсілер Б квадрат, харфлы қысымлары бір қыл, шу сабабы біз бұрады коэффициентларына қошып, 5, яғни шу харфлы қысымын жазып қоямыз, Б квадрат. Нәтиже 5 Б квадрат болады. Башқа бір мысал, 2 x, y қошу 3 x, y. Харфлы қысымлары бір қыл, Har ikkalasida x, y. Shu sababli buni bifadani soddalashtirish uchun 2 ga 3 ni qo'shsak 5 x, y bo'ladi. Yana boshqa misol. 2 a b kvadrat qo'shu 3 a b kvadrat. E'tibor bering, harfli qismlari bir xil. Har ikkalasida ham a b kvadrat. Shu sababli buni Бір хатларын қош үшін, дәсілі коэффициентларын қошамыз, 5 болады, яныға харфлы қысымын өз қоямыз. А, Б квадрат болады. Бірінші мысалымызда, демек, бұл 5А-ге тең болды. Бір хатларын айырыстайын, бұл дұшында ел тұтамыз. Мысалан, 9А айыру 4А. Harfli qismlari bir xil, har ikkalasida a, shu sababli 9 dan 4 ni ayiramiz, 5 a bo'ladi. Boshqa bir misol. 9 xz ayiru 4 xz teng. Harfli qismlari bir xil, xz har ikkalasida 9 dan 4 ni ayirsak 5 bo'ladi, 5 xz bo'ladi. 9 A, B, S, Ayru, 4, A, B, S. Harfli qismlari bir xil. Shu sababli 9 dan 4 ni ayiramiz. 5, A, B, S bo'ladi. Agar bir xatlar qarama-qarshi bo'lsa, masalan, 2, A, Ayru, 2, A. 2A минус 2A. Бұл қаларда нәтиже 0-ге тең болады. Яки болмаса, минус 2A қошу 2A. Бұл қалда бір қатлар бір-біріне жоқатады. Нәтиже 0-ге тең болады. Башқа бір мысал. Минус 4A b квадрат плюс 4A b квадрат. Харфлы қысымлары бір қыл. 4a b квадрат, минус 4a b квадрат. Бұл қарама-қаршы ишаралары бір қатылар. Бір-біріне жоқатады, нәтиже 0-ге тең болады. Оқушыларда бұйдағыша хаталар ұшыратылады. Хаталар. Икке а қошу 3b. Бұны құйдегі сөй алышады. 2, 2 қошу 3. 5, А, Б. Албатта бұл қатал. Чүнкі бұларының харфлы қысымлары түрліше. 2, А қошу 3 бі. 3 бұны біз бұндай қылып саддарастыр алмаймыз. Бұл өзі қалады. 2, А қошу 3 бі көресі қалады. Біз бұны 5, А бі көресі саддарастыр алмаймыз. Башқа бір мысал,
А, ушу А. Аэропортларда А, ушу А на А-нинг квадраты деп языш қолдар ұшырап тұрады. Албатта бұл хата. А, ушу А, А дәрежесі 2-ге тең емес. Құйдегі сақсабланыш керек еді. Оқшаш қадалар бүргелігі сәбәпті, коэффициенттері 1-ге тең қарекеласыны. 1 язылмаған, 1 ушу 1, 2 болады, жауап 2 А болады.